Nnan-d at zik, am win ixeddmen ɣer nanna-s, ula d iḍuḍan mxalafen. Tasa d wayen turew. A tamɣart a mm-tfawtin, eǧǧ axxam i tmawlatin. Wi kem-icekkren a tislit, d yemma teḥḍer nanna. Mi jraḥent tasa d turet, turet d afwad. Tettrunt tsariwin mi ara d-lalent teḥdayin. Yiwen isɛa-ten irgel-asen, wayeḍ ittqellib fell-asen. Bu yiwen sin izdeɣ leḥṣin. Amennuɣ n waytmaten deg irebbi yemma-tsen. Tif llaẓ wala yir imensi. Yerẓa yiceg deg wayen yurew. Dderya uweṣṣi d aɣilif. Ma tesɛiḍ izimer, heggi-yas-d azarez. Aṭar-nni ubrid, wayeḍ ddaw ubrid, leqrar d abrid. Akli ɣer yemma-s, yif bab-is. Tameṭṭut iḥerrzen, xir n tyigwi ikerrzen. Axxam mebla tamɣart, am urti mebla tadekkart. Tameṭṭut n lɛali tettban ɣef urgaz-is. Axxam d axxam-is, ṛṛay d ṛṛay-is. Argaz ikerrez, tameṭṭut tḥerrez. Seg wasmi temmut lmerḥuma, ur ččiɣ lmerquma. I d-ittaken ticriḥin d tmellalin, d lalla-s n tlawin. Ma yeggul urgaz deg-k, atan tselkeḍ, ma teggul tmeṭṭut zzig-k, atan tḥeṣleḍ. Huzz iman-im a lɛewra, ṣṣura-m tebṭa ttnaṣfa. Lalla tella, axxam illa. Tafruxt d tafruxt, mi turew d tayaziḍt. Ma d netta d argaz u neṣṣ. I d-ssegwayen medden d arekti, mačči d irgazen. Awer ikkes Rebbi amcic f iɣerdayen. Am ssif n Sidi Ɛli. Ddeb uɣerda d amcic. Am urgizem. Yusa-d wi k-yernan a win i yi-yernan. Win itturaren d baba-s ittru-ten-d. Ittban usigna s tekkat. Bu temgerḍt tazurant. Argaz am tkermust, ar daxel ẓid, sufella d asennan. Ittak-d Rebbi irden i yir tuɣmas. Ittɣim ukur deg umkan. Ittneqlab am tata. Ur ittɣim ukur d anda teḥma. Aceggeɛ d areggeɛ. D amḥaddi i tent-yettaɣen. Wi yeẓran anda tkemzeḍ. Turart n wemcic d axbac. Teḍra yid-sen am at Tizi Hibel yettnezzihen i waḍu. Melmi timẓi f ilku, yekker-d irekku. Win yefkan taɣawsa d lujur, win i tt-yekksen d agla-s meɛdur. Mkul yiwen ikemmez mejjuṭ-is. Tamazirt m yebriden, tarewla yeḥbiben. Yewweḍ lḥedd ɣer tilas. Nnan-as: "D acu i k-ilaqen ay axxam?" Yenna-yas: "D taseddarit." Mi mnasaben mwaraten. Iṭulan mur mcuḥḥen ad d-grin deg iɛewwiqen. Wi yeẓran ansi neɣ ansi s wexxam, d win iqqimen ɣer lkanun. Menyif imṣerref n tmurt wala sselṭan n lɣerba. Nnan-as: "D acu i k-ixuṣṣen ay axxam?" Yenna-yas: "D tigejdit." Yir meṭṭu, yif-it beṭṭu. Lalla m tɣaltin ur tettɛeddil tixxamin. Aḍu d argaz n tuǧǧal. Ala ṭebsi n wat Ɛisi i yetteffɣen tamurt-is. Tameṭṭut m yerbiben d tarewla yeḥbiben. Nadi tafellaḥt wala tabeldit. Axxam n snat lhemm yefna-t, axxam n tlata yuɣ tilufa. Ur ḥḍireɣ mi tezweǧ, ur sqeṭṭuɣ leḥwayeǧ-is. Yir zzwaǧ am lmeɣreb, ṭṭlam-is dima yeqreb. Yir ccqef leɛmer t-yerreẓ. Takna d weltma-s n lmut. Zzwaǧ am tqendurt telsiḍ. Ur izwiǧ wemɣar armi yezmer i txennaqin. Tislatin d tisegnatin. Wi yesɛan tullas d iberdan kul ass. Yir zzit terna laɛli. Tella teslit d tamedhuct ternan-as iṭebbalen. Taqcict d tazehwanit kemmlen-as iṭebbalen. Am ufrux mebla ifriwen. Am nekk am kečč a lǧameɛ, tifeḍ-iyi s ugertil. D acu ara k-d-ifk win iẓelṭen ay ameksa n tɣeṭṭen? A nnger-ik ay ul, tarigett tuɣal i weɣyul. Lefṭur n ṣṣbeḥ ɣas irbeḥ. Iɣi imɣi. Lexber ilhan ɛjel yes, yir lexber ɛeṭṭel yes. Uzzal iɛeggej f leḥmu. S udem ay ibrir, ad afen ara brin. Tament di ccah di tella, nekk ẓemmiɣ deg uqacuc. Win iwet llaẓ uqerruy, ɣas iččur uɛebbuḍ-is iceffu. Ur tesɛi la taceṭṭiḍt la tafenṭiḍt. Sufella yecbeḥ meskin, ɣer daxel iččur d tilkin. Ur d-ittak tafat waddaynin. D ayen irexsen i iẓelṭen. Baṭel yebṭel. Rrxa d bu leɛyub. Iṭṭef-it lbacir deg tanzarin. Ar tt-yaf Ssaɛid i yiman-is, ad tt-imenni lǧar-is. Ma yesɛa uqjun timẓin, bɣan-tt akk medden i nnesba. Mkul aṭebbal amek i yeṭṭebbil. Tekker tyaziḍt ad teddu tikli n tsekkurt, teɛreq-as tikli-ines. Iffis d iffis, ad yuɣal alma d laṣel-is. Anda yella uẓar ad t-yaweḍ uṭar. Leɣzal ulamma yettazzal, tili-ines ur tt-ittaǧǧa ara. Win yenɣan izdeɣ timɛemmert. Ssem ittmagga deg tamemt. Ulamma d agur yif-it, lameɛna iɛedda-t yiṭij. Tif win iṭṭsen s iɣilif wala win i d-ikkren s nndama. Tefrari tagut, yeffeɣ leɛtab ɣer tafat. Tura hraw userwal-is. Win isɛan irden, reṭṭlen-as medden awren. Iṭij d abernus ugellil. Yesɛu umalu asammer. Idrimen ttɛeddilen abrid deg lebḥer. Axxam yelsa leḥrir, ixleɛ yitbir. Ittɣil uceṭṭaḥ deg yiṭ ur yettali wass. I iceṭṭḥen d aserwal, aserwal yeqqers. Menyaf tili wala tilli. Tasekkurt timellalin. Ittas-d f userdun, ittuɣal f uṭar. Iruḥ am tebṣelt di tebḥirt. Ur d-ittekkes usennan mebla idammen. Ṭṭaxreɣ seg bu yedɣaɣen, lliɣ deg bu yeslaṭen. Iɣli-d seg yigenni am uḥbub neɣ afessas. Aɣerbal ajdid yuḥwaǧ aɛelleq. Ula d agrureb zi-s leṣlaḥ. Win yufan ur iṭṭif, ad ittqellib ur ittaf. Ddunit-a am tirga, tewwet tɛedda. Qbel ad tneggzeḍ tmuqel, a lɛebd ddu s leɛqel. Ṭṭef tardast-ik. Ddunit d tiferraḥin d tiqerraḥin. Icab am tfeɣwet. Teɣzi n leɛmer ur telhi, tesseɛraq luhi. Tiṭ tenqes, iwel yekkes. Kul yiwen ad d-iffeɣ ɣer tmeddit-is. Ikker-d d leḥcic, yuɣal d asaɣur. Ulac tirect ur nesɛi akerfa. Iṭij n yibrir issebrak anyir, iṭij n meɣres issebbeɣ iɣes. Ulamma ttemḥadaren, deg wulawen d iɛdawen. Ɣas msetḥan wudmawen, ur nnecraḥen wulawen. Aɛekkaz ameɛwaj i iɛemmun tiṭ. Tamuɣli s aqerruy mačči s iḍarren. D lmeḥqur i yewwin amur. Tizizwit ɣas berriket, tettak-d tamemt. Leɣbar ittak-d ttmer. Suffeɣ-iten-id lsan, ur teẓriḍ ɣef wayed i nsan. Ḥader ad k-ɛejben yisɣan s llebsa n yilsan. Azger amellal d tassemt akk. Asif umi ssusmen waman ur isɛi laman. Win umi semman amakur yeddem tayegwa, win imi semman lḥaǧ yesbeɣ talabba. Ulamma wezzil di lqedd, deg tḥerci ur s-izmir ḥedd. D azrem yerẓ usemmiḍ. Lqedd-is annect n wuzduz, leɛyaḍ-is yugar ayenduz. Ma tufiḍ akli werraɣ, lamma i yettwaɣ. Ur ttamen asif asusman. Cebbeḥ-as i uɣemǧa ad icbeḥ. Am seksu ddaw texsayt. Asɣar i tḥeqreḍ di lkanun, d win ara k-iɛmun. Mačči d taɛmamt i yeswan, tewɛer temḥeqranit. Yir asɣar d arewraw, ur issesway iẓuran-is, ur ittarra iṭij. Taqeṭɛit neɣ tajlibt teswa, azger iɣunfa. Ittfeǧǧiǧ am itri n ṣṣbeḥ. Tasekkurt m baqaqa, zzin leḥdaqa. Ddmen rrbeḥ. Ittban am aggur n lɛid. Win ibɣan ccbaḥ, ur d-iqqar aḥ. Ttejra n yeḥbiben, iḥbiben ur d-sewwqen ara. Anebdu yecbeḥ s tirni, tafsut tecbeḥ s yimi, ccetwa tecbeḥ s tmessi, lexrif yecbeḥ s tilwi. Kul asafar s lbenna-s. Nekk ssawleɣ-ak-d sidi, kečč issin leqder-ik. Ṭṭmeɛ issexṣar ṭṭbeɛ. Am umesmar deg usɣar. D aqerruy n texsayt. Ikkat itettru. Lɛibad am tǧuztin, wa yeɛmer wa d lxali. D Mqidec bu lehmum, ur yeggan ur yettnuddum. Ay asmi terɛeḍ ur ttewwit. Rregmat d awal, tisusaf d aman. Am zzit ɣef waman. Tazwart n ttejra d iɣes neɣ d abeɛɛa. Ici TV.